Haluu, Makeup by Kitimut tikilluaritsi. Ullumikkut qalipaatigissumik sanalaassaanga, qangarujorujussuarli qalipaatigissumik sanariarama aammalu ikkuttakkakka ajornannginnerorsaariarmata ullumikkut ajornarnerulaamik sanassaanga. Makeupit atulikkakka Beauty Bayminngaanniit amerlanersaat atulerpakka. Taava oqarsinnaavunga first impressionsipajaajuvunga una video. Kisianni amerlanersaat misilereeraluarlugit uani videomi atulaassavakka. Imaassinnaasoq ittoorpasilaartunga. No. Qanormaa peqqusiileqeqqajaalaarpasittunga pulaartoqartugununa, pulaartoqartunga, isiginnaartoqartunga. Ilasinia? Ullumikkunuuna una ilaakannerniarlugu qalipaatigittorujussuugami taavalu cut crease-iulluni. Uanga tamakkua sanassallugit nuannarisorujorujussuugakku taanna misililaarniarlugu. Ajornarunalaartorujussuuvoq taava imaassinnaavoq una video sivisulaannguartoq. Snackisi tigoriarlusigit isiginnaarluarniarisi. Uani assimi takusinnaavara qernertoq atoqqaaraa, taava una aallaqqaasiutigissavara Huda Beautyminngaanneersoq Remastered Rose Gold Palettes. Unalu qernertoq atuinnarlugu. Una qanillisilaariarlugu eye primerilereerpunga, taava børste Morphe M433 atulaassavara. Qalipaallu arriitsuaraarsuarmik isima aallartiffiata nalaanniit blenderusaarlugu ilaqqillattaarlugu. Assimi malillugu maanga tamaat naatinnginnamiuk, taava cirka maanga unitsiinnassavara una qernertoq, taavalu mianersuullugu una qernertoq akulerussuuterujoorlugu blenderluarlugu. Morphe R38 tiguara, taavalu uuma qernertoq sinaatunnguaniittoq blenderlugu mianersuuteqqeqqissaarlugu. Qernertup inillisimaffissaa piareerpaseriarmat una concealeri atussavara, taannaavullu Tarte Shape Tape Contour Concealer. Morpheminngaanneersorlu una mikisuarannguaq atorlugu cut creaseliulaassaanga. Damn. Qalipaatigissunut saariarutta una atussavara Coloured Raine Vivid Pigments and Shadows. Aallaqqaasiutigissavara una. Concealeri una atugara settingiivippara, taavalu suli nipoqqutalaannguarluni taanna atuinnassavara. Maannakkut una atoriarukku lilla. Børsterlu atugara assinga atoqqiinnarlugu. Taarnerulaamut lillamut ingerlaqqeriaruma annikitsuararsuarmillu atorlugu. Tungujortulaartoq una atoqqaalaassavara qaamasumut saatsinnanga. Børsterlu aasiit taanna atuinnarlugu maangalu taarngussuullugu. Qalipaat tungujortoq maannakkut uanngaanniit qaamanerulaartoq Drip Drop taamanna atilik taaguutilik atulaassavara. Illuapilaariarlugu uteqqilerpunga. Maannakkut uunga killippunga. Ilumoortumik suliaralugu sivisunaarpara ajornanaarlugulu sivitsuullugu aaqqinniarsarigakkit taavalu assigiitsilerniarsaralugit ukortaalu eyelineritaai aaqqissoqattaarlugit uninnangajaavittarlunga kisianni ingerlaqqissaanga. Tassilerpunga aasiit siukka ajoqutaasarnermut ajornannginnerutilaartarakku tassilerlunga. Primerimut ingerlaqqeriarutta una atussavara, taannalu Ole Henrikseniminngaanneersuuvoq, Banana Pride Face Primer. Taanna ungasinngitsumi aatsaat saqqummeqqammerpoq. Iluartorujussuuvoq aamma iluanaarpara, makeupikka kusanartumik inissisimatittaramigit malunnarlunilu ullup ingerlanerani aneq iluaqusiisaraa isugutalaamillu tunisisarnera attatiinnartarlugu. T-zoninnut allamik atugaqalaassaanga, porekkalu annikitsunnguamik immilaannguarlugit. Unalu atussavara Tarteminngaanneersoq Timeless Smoothing Primer. Annikitsuaraannguaq taanna atugassaavoq. Ukuuku aamma marluk misilikkusullugit, taakkulu Milaniminngaanneersuupput Conceal and Perfect 2-in-1 Foundation Concealer. Unarli atussavara 00 BB Nude, qaamanersaata ilaat. Una misilereernikuuara kisianni annikitsunnguamik marloriaagunarpoq misilippara, taamaallaat maanga. Taakkua Instagramimut ikkuttakkakka Ikkuttakkanut taakkununnga atorneruara una. Pissanganarpoq taava qanoq issanersoq aminnut. Maluginiarpara una foundationi kinertorujorujorujussuusoq. Nalunarluni qanoq annertutigisoq atussanerlugu. Ajunngitsorujussuuvoq. Assiillaqqipasittorujussuuvoq una foundation. Tarrarsuutiga ajoqutigilaannguarpara. Ungasera annikitsunnguamik ilanngutsilaassavara. Malunnartumik qalipaataa allaanerulaalaarami. Naa iverussuakkalu takinerma. Ajornannginnerulaartunik sanasarnera qatsullugu allamik misilillaarusunnera aammattaarlu imminut unammillilaarnera sivisunaalaarpara sakkortunaalaarlugulu. Kisianni isikkut taannaannavissua sanasaqattaartuuleriarakku allanik misileerusuummerama taavalu freernera iluatseqqissaarlugu isikkumik sanalaarpunga immiussilaarpunga. Ilassiniakkit. Naa uangaala qaqornerpaajuaannaq. Nuigaangavit uha. Uanga ghostinngortarpoq aliortugaasanngorlugu qaqungaara. Ilaa. Concealeringinninni contoureqalaassaanga unalu atussavara Makeup Revolutioniminngaanneersoq. Conceal and Define nummer C14. Qalipaataa taalaartukasiugaluarpoq kisianni blenderluarlugu foundationinnut akulerussuulluarlugu ajunngitsorujussuuvoq. Taannalu ullut tamaasa atortarpara. Maannakkulluunniit annertunaarpara kisianni una isikkoq dramatiskiureermat eqqarsarpunga nalinginnaasuminngaanniit annerutilaarniarlugu. Una maannakkut contourissutitut atukkannut atorpara aappaa. Unalu foundationimut atugara uterfigeqqilaassavara. Taavalu ukua foundationi concealerilu contourissutigisara akulerussuulluaqqilaarlugit. Maannakkut concealerilaassaanga kiinara ilusilersuutigalugu highlightiutigalugu. Unalu atussavara aamma taakkunanngaanneersoq Makeup Revolution Conceal and Define C2, qalipaataata nummer C2. Nalinginnaasuminngaanniit annerutilaarparasi concealeri. Taamarsuuneq ajoraluarpoq ullaakkut pikigaangama. Takorusuinnarpara qanoq ikkumaassanersoq. Una concealeri blenderuminaq akulerussuukkumina ingerlaannaq kusanartumik akulerussuuvoq. Taavalu ukua Makeup Revolutioni akikitsunnguullutik pitsaasuullutilli taakkua qanoq, siunnersuussinnaaqaakka taakku misilissagisi. Concealerinik pigisanni allatuulli assiillaqqitsiginngilaq. Mediumiupajaajuvoq assiisarnera. Kisianni amimi oqinaartorujussuuara atoruminarpasittorujussuuvoq. Naluinnarpara ullup ingerlanerani qanoq ikkumaassanersoq. Maannakkut unnukkut immiussigama. Immaqa highlighteqqilaarama. Maannakkut RCMA atorlugu isima ataaniittut settilaassavakka. Uanga isima formi taamaakkami taava peqittarfiit ersarittuullutik. Uuminnga concealeri katersuunikoq aaqqeqqaalaassavara taavalu aatsaat setterlugu. Foundationip sinneruttua settipallalaaginnassavara allat atorlugit. Amazonikkut ukua pisiarinikuuakka Coty Airspun Loose Face Powderi. Tassa ullaat tamaasa foundationiga taamatut settertarpara. Isumaqarama foundationiga taamatut setterluaraangakku imaattunik ulloq naallugu atanerusartoq taavalu inissisimanera sivisunerusumik kusanartumik inissisimasartoq. Inuit ilaannut annertusinnaassara kisianni uanga tassa sungiusimaannarpara. Videop siuliani Nuummut tikeqqammerluta foundationit allat atornikuusakka allaanikuugamik taavalu pitsaanerpaagatik sivisuumillu ataneqqortugatik. Eqqaanikuuara smilelinjianni katersuunnikkaarujussuusut ingammik setterpallaarsimagaangakkit cake faceinnguusattartut ullup ingerlanerani. Kisianni foundationimik nutaamik nassaaramali iluarisannik taamaassaarnikuugamik taavalu pitsaanerusumik kusanarnerusumillu ulloq naallugu atanerusarlutik. Pitsaasunik nassaarama assut ilorraallannaqaaq. Suliffimmi ulapiffimmi foundationi ataneqqortuunik atussalluni iluartarnermik. Bronzerimik Beauty Bayikkut pisiarisimasannik maannakkut ersittoqannginnami. Eqqarsaanneqaanga pisinikuunerlunga, tassami pisiarinikuusakka amerlanernik. Ja. Taava eqqumiik bronzerimilluunniit ataasinnguamik pisisimanngitsoq. Una atuinnassavara Back to Bronze, L'Oréaliminngaanneersoq. Aamma taanna pitsaasorujussuuvoq, ajunngitsorujussuuvoq. Qalipaataa sakkortugani ilaqqinneqallattaarneqarsinnaalluni. Taarpallaarani ajunngitsorujussuuvoq aamma taanna. M Cosmeticsiminngaanneersoq nummer 100 atoqqaalaassavara. Angisoorujussuuvoq taavalu qituttunnguulluni powder brushimik ateqarluni, taaguuteqarluni. Taannalu bronzerilerinerit tamaasa imaluunniit singorsaatilerinerit tamaasa blenderutitut atulaartarpara. Akulerussuulluaqqilaarlugit ukua atukkakka. Milaniminngaanneersut singorsaatit pigaakka marluk. Qalipaatai assigiinngitsuupput. Blossom Time Rose aammattaarlu Romantic Rose pigaakka. Sorlermita tulluarnerussaaq. Blossom Time Rose taanna aappalunnerulaarluni pinkitaqarnerulluni qalipaataa sakkortunerulluni. Taava una Romantic Rose sakkukinnerulluni qalipaataa immaami taanna misilikkukku. Soorlumi tulluarnerusoq. Børsterlu una atugara BH Cosmeticsiminngaanneersoq nummer 1. Aatsaat taama tukatsigisumik immiussigunarpoq. Ila. Soorlu. Aammami qangarsuarli immiussigama nalulaalersimagakku. Foundationi pitsaanaaqaara amimi kusanartumik inissisimagami. Amiga manigissitilaarpasikkamiuk maanna. Taavalu assiillaqqeriarmat. Qanormita ippa ullup ingerlanerani atoraluarukku sivisuumik atorlugu. Misilikkumaarpara. Isima ataaniittoq qanortoq-una ililara, uani assitaani nuisatinngivikkamikku qanoq ittuunersoq, isaata ataaniittoq qanoq tanneqarsimaneranik ersittoqanngivikkamik, nalornivunga qanoq iliussanerlugu. Qalipaatinut allanut ingerlaqqinnginninni loose face powderinik manna qalleqqeqqaalaassavara. Taamaasilluni ukua qalipaatit nakkaasussat ukua illersussavaat peeriaannanngorlugillu. Taavalu foundationi aserorneqarani. Una tungujortoq atulaassavara. Taavalu arriitsunnguamingaasat taamatut qalipaat ilaqqillattaarlugu. Maannakkut misilittaaneruinnarpunga isikkoq qanoq iluatsissinnaassanerlugu takujuutigalugu. Annanniarsarigaluarigaana una isikkoq. Highlighterit marluk atulaassavakka, taakkualu aamma Beauty Bayikkut pisiarinikuuakka. Oframinngaanneersuupput, una Rodeo Drive aammattaarlu NikkieTutorialsi suleqatigalugu Glazed Donut. Asseq ilaakannissagukku aallaqqaammut highlighteri kuultiulaannguartoq atoqqaalaassavara. Taavalu qaamanersaassaa una qaqortorujussuuvoq highlighteri. Taannalu qinngorneqqanerpaaffianut taarngorsuutilaassavara. Assimi isaata aallartiffianiittut highlighteqqanngikkaluartut uanga highlightilaassavakka, eqqumiilaarami isimalu formii allaariarmata isikkoq una allaanerujorujussuugami uannut. Isumaqarpunga highlightileriarpat aaqqiimissasoq naleqqunnerulerlunilu uannut. Kiisami una isikkoq naammassiinnaqaara, sivitsuullugu suliarivara una. Aammami una uanga aalajangeriga unammillernalaartunik sanassallunga nalunalaarsinnaasunillu toqqaallunga isikkumi. Una isikkoq ilaagara P. Louise-minngaanneersuugami, taannalu sanallaqqittorujorujussuugami assigiinngitsunik, isikkuni assigiinngitsunik pikkorissuarluni. Taamaammat eqqarsarnikuugama isikkut ilaavanik ilaarsilaarumaarlunga. Taannalu toqqarakku sivisunaalaaraluarlugu kisianni qujaqaanga naammassigakku naak pitsaanerpaanngikkaluartoq. Assitaa isigigaanni isikkoq ilisarnaraluarpoq ukua aallartinneraniit maanga. Soorunalimi atugai uanga piginnginnakkit isikkoq qalipaataalu allaanerulaarput. Ukua atukkakka amerlanersaat aatsaavissuaq misilippakka iluamik. Unalu foundationi atugara iluanaaqaara assut. Amiga manigilluni taavalu ukua powderit atukkakka, bronzerit singorsaatillu atukkakka kusanartumik akulerussuutsitikkamigit assut iluanaaqaaq. Ullut alla, ulloq naallugu atorumaarpara takullugulu qanoq ataneqqortutiginersoq. Ataneqqortussappat tassa tassunga fasterniarunarpunga ukua Milanominngaanneersut aamma akisuujunnginnamik. Concealeri ukua marluk atukkakka contourissutitut taavalu una concealeritut atukkakka ajunngitsorujussuupput aamma atoruminarlutillu oqitsunnguugami. Uuma concealerip assiisarnera uannut naammanngikkaluartoq kisianni ilaqqinneqarsinnaagami ajunngitsorujorujussuuvoq taavalu amimi oqimaappasigani. Taamaasillungalu immiusseqqiinnaqaanga, alianaaqaaq taamatut immiussilaarluni naak sivisuumik peqarnikuunngeriarama paatsiveerusimaarnalaaraluartoq. Neriuppunga taamaakkaluartoq una video nuannarissagissi. Aamma ukua qimeriaasat takinermi oqimaagilaarpakka ippinnalaarlutillu assiliivik qiviartillugu imaannalaarluni. No. Haja, okay. Asu. Isikkoq suna tulliani takorusunnerlusiuk kommenteriniarisi, ilisimatinniarisinga. Asooqalulerpallaalertinnanga una video naanialissavara, tullissaanimut takoqqinnissassinnut. Qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Alai, no. Akkurat, Joshua. Trip trap, trip trap, nej. Contour concealer atorlugit. Louis.